agus dó mío ísih cinn bic an mé clechci an an iad an luis mit a bhúsa óg. Suas an amráke sé chanéige chalíine chan sinach na panach nach bhar nuchlach cholepáile agus plána bhil sem míle bhile agus beráutacin ráut na manach agus sé ein na féidir nuneach sat amach a gabhhaach. Ich níim leis a cháis, ich cháis ich naran le héin cos an a rééisfu sin fallú. So war sinna go cholepáist dul smíle bhile agus war sinna tort talachas gan na déine sin chuneochas bre gain gíchtin ar stand na panacin. Agus nuair sin fallh chan is sin na meanoch a gaibh. Beanoch gur an thuí hán dat céadich cósclán, paltas bí, paltas édoch, paltas sláinte gan na daine. Agus bha sin nach lechgad so mis fá suas grom na mina bhocht. Má sin siad bíorhlach. Má. Agus Joy, a bhfuil clechciann san bíach an an idirgil ag chalinn? Well, hóca mi sé siad mór mar sin chará ranan mar sin a cinne, sé bheith a cinne ach go big sin ulastai, gúri ge mianaiche, agus is dé sin bheith mahar a fallh agus na bheith sinne ústa go leor lí me bhahar lein dul códarí, bheith géis na dul. Deach bheith be céala ar dúine is a bhelas, bha faranium iad mahar an nuair sin, chana get de leoman na conagala. Lís na beici ge somlas, bheith ge ánas a mat. Agus bamar sin a bhah sin dul timachlan an teihin, agus bheith gacin rústoch ór in a gáil, no, round bake, jo ruta gan íon a bhain scachtau. Ach bheith císe go chur mam ann sin ar san súlach am ar mahad. Wel, heb i jóbach iad dahad, agus sin gyma i fi. Gyma i mechi, cwydioch.